Bwawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yokhudzana ndi mnyamata uyu. Mnyamata ameneyu dzina lake ndi Simba. Simba amachokera ku Zimbabwe koma amakhala ku South Africa komwe uko ku Kimbale. Mnyamata ameneyu akulira kwambiri, akunong'oneza bondo. Wagulitsa galimoto yake ya Toyota GD6 chifukwa cha foni ya 7,000. Wagulitsa shopu yake chifukwa cha foni ya 7,000. Omwe ndi mmene zilili. Mwezi watha Simba amayendetsa galimoto yake. Akuyendetsa galimoto yake mkozo namukola ndi anapita patchire kuti akakoze. Akukoza anaona foni ya nyuwani. Foni ija anayitola. Kenako anatenga galimoto yake kumapita. Amuna ngati unali mwayi wake. Atafika nyumba kwake anachosa simu kadi ndikuyipanga wipe foni ija. Analenga foni ija kukachipasa chibwenzi chake chimene chili ichi. Dzina lake mkaziyo ndi Notando. Notando anafunsa Simba, foni mwagula? Simba anayankha molimba mtima, yes be, ndagula foni imeneyi. Ndalama zingati 7,000. Notando analosangalala kwambiri. Wazindikira zakuti mwamuna wake watulutsa 7,000 kugula foni. Ndikuti amamukonda kwambiri. Mkaziyu anasangalala ndipo anampasa dogidogi tsiku limenelo kumpasa Simba. Anayamba kugwiritsa ntchito foni ija. Akugwiritsa ntchito namba ya chilendo inamuhala hi pa WhatsApp. Notando anayankha hi, anali mtsikana ndi mtsikana. Anayamba kucheza pa utsikana wawo. Anayamba kucheza pamene pachapo mpaka na ufulendo unayambika. Akhala mwezi akucheza. Umakhala kuti andi makhala kwakuti. Ndiye Notando anayamba kupeka materials zake kwa mtsikana uja fama mafuna akumane ali adzadya lunch limodzi. Ndi anapanga tsiku ari kumane tsiku lakuti okay bobo. Notando anatumiza address. Mzake uja anabwera. Atabwera anamuza ndili panja pa gate. Notando anatuluka kumpanda. Atatuluka kumpanda mzake uja anakumana naye anayamba kucheza. Mosakalisa polisi inabwera kwa Notando. Mayi tikukumangani. Mundimanga bwanji? Foni ndi yanu? Foni ndi yanga. Unetenga kuti? Anandigulira. Ndani? Chibwenzi changa. Ndalama zingati? 7,000. 7,000? Okay. Chibwenzi chanu chimakhala kuti? Amakhala kwakuti. Ungatiperekeze kwawo? Anali yes ngatokuperekezani. Okay tiyeni. Anammanga Notando. Anafika kwa mwamuna uja. Atafika kwa Simba anamuza Simba, muzo chani? Tikukumangani bambo chifukwa cha foni. Akuti foni ndi yanu. Simba anayamba kuyankhula chilungamo. Foni ndi ya ine, ndinayipeza ndine. Foni ndinayirola. Anafotokoza amene ndafotokozera muja. Anthu aja sanamukhulupirire. Chifukwa choti Notando anayankhula kale zoti foni chinagula ndi chibwenzi changa 7,000. Ndiye sanamukhulupirire. Amona ngati akungonamabe. Kenako anamuza zakuti foni iyi mwini wake anapangidwa kidnap. Ndipo anapereka ndalama yokwana 500,000 kuti atuluke. Ndi apa ifeyo takupezani. Mmodzi mwa anthuwo ndinuyo. Takumangani. Ndi anayesesa kuzipulumutsa koma zinakanika chifukwa choti statement imene anapereka Notando ndi iyeyu inali yosiyana. Ndamanga kuti mkulu yakunama. Ndi anamangidwa pochedwa mchitokosi. Ndi amafuna apange recover ndalama yokwana 500,000. Mkulu anagulitsa galimoto yake, anagulitsa shopu, panopa alibe china chilichonse. Ndi ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengepo phunziro. Akuluakulu ku nkhani za fonizi kumakhala osamala. Ndinapanganso nkhani inake yokhuzana zinthu kale zomwezi ya mnyamata wa ku Malawi. Anamangidwa zazi. Awaso awononga katundu wawo chifukwa cha zinthu zazi foni ya 7,000. Anagulitsa galimoto yawo Toyota GD6. Kugulitsa shopu yawo chifukwa cha foni ya 7,000. Zinthu zina zake akuluakulu eti ndi bwino kumazipewa. Mukakhala zoti muli ndi kapena muli ndi chuma. Zina zake umazipewa. Fa zinthu zina zake zopepera zimabwesa mavuto. Umaluza zinthu zochuluka zimene uli nazo. Mkulu analuza zinthu zochuluka galimoto, shop chifukwa cha foni ya 7,000. Tangoganizani. Ndakuluakulu chonde tengani phunziro pa nkhani imeneyi.